ГӀалайкум салам. Цогиги амру. Залимзабазда тӀад инзеги, гьелгун нилъеца жуба-гъубай гьабизеги нилъ хӀажалъидал, хӀалалаб жоялда ракӀ гьетӀичӀого, шубгьаяб жоялдаса варагӀ цӀунун, нилъеца нилъер чурхдул квегъейилан амру гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъ гьедин черх квегъун гьезда аскӀо индал, нилъ нахъруссуна, гьезда аскӀоса гьезул мункаратазда руцӀцӀун чӀун, гьез кьураб жо къабул гьабун, мунагьазулъ ккечӀого. Гъоз гьабулеб мекъаб жоялдаги рекъечӀого, гъоз кьураб хӀарамаб шубгьаяб жоги къабул гьабичӀого, мунагьазулъги ккечӀого руссуна нахъ. Жодеца кьураб жо нилъеца босизелъун гьез нилъер хӀатӀида бугеб хьитида баъаниги, нилъ Аллагьасдаса хӀинкъун, гьенир кьураб жо босичӀого руссуна. Гьединго Аллагьас нилъеда кьабизеги, нилъ жанир тӀамизеги, нилъедаса боцӀи бахъизеги гьел риччан толаро, Аллагьас нилъ гьезул берзукь кӀудияллъун рихьизе гьарун. Гьединан къвакӀун жиндирго принципалда, жиндирго варагӀалда, жиндирго динги цӀунун чӀараб мехалъ, гъол нилъеда зулму гьабизе риччан толаро, гъозул берзукь нилъ кӀудияллъунги рихьизе гьарун. Цо къоялъ Шазилияв шайх ханасда аскӀове ун, гьесдаса халкъалъе 100 шафагӀат тӀалаб гьабуна. 100 кумак тӀалаб гьабуна. Ханас гьеб 100-ялдаса цохӀониги къабул гьабичӀо. Шайх нахъ вуссинзе тӀаде вахъиндал, ханас шайхасе дарагьимал кьезе къасд гьабуна, асе жиндиего цинги гӀарац кьезе къасд гьабуна. Шайхас гьелги къабул гьаричӀого, ханасда аскӀор рукӀарал чӀимхазде килщица ишара гьабун, гьел чӀимхал меседлъун сверана. Цинги ханас шайхасул мурад тӀубана. Мурад тӀубангутӀиялда пашманлъун, тавбуги гьабун, гьес тӀалаб гьабураб 100 мурад къабул гьабуна. Дур гӀарацалде ккарав чи гьечӀеб жун, жиндие бокьани гьал дуда аскӀор ругел чӀимхал меседлъун сверизарулел жинцалъун килищги битӀун меседлъун сверизарун гъосул. Карамат гъосул. Гьебмехалъ виххун хӀинкъун лъугьун, цинги тавбуги гьабун, асул доб халкъалъе бугеб хӀажат, 100 хӀажат къабул гьабуна гъос. Залимзабазе бокьараб гьабизе Аллагьас жиндие тасарруф кьечӀев чи, гьезда аскӀо гьездаса мурад тӀалаб гьабун инзе лъикӀ гьечӀо. Анани мунагьалдаса вацӀцӀадго нахъвуссунаро. Гъозда абизе ккараб жоги абизе, мекъалда мекъаб, битӀаралда битӀараб абизе къуват жиндир гьечӀев чи, гъозда аскӀо ин лъикӀ гьечӀилаха цинги. Гъов цо гьабулеб мекъи бихьараб жоялда тӀаде къунги чӀанани, гъосда берцин вихьизе ва подхалимничатги гьавунани, мунагьалъе ккеларищха гъов?